Dyma ni, nôl ar y cae ras, mae wedi bod yn dechrau gweithio gwallgo. Da ni wedi cael gêm gyntaf yn y bencampwriaeth. Da ni wedi cael gêm gyntaf yn y cae ras yn y bencampwriaeth ers 43 mlynedd. Ond y cwestiwn mawr heddiw ydy, ydyn ni'n mynd i gael y pwynt cyntaf yn y bencampwriaeth. Gêm yn erbyn Sheffield Wednesday, sydd wedi bod â problemau. Lot o grysau air heddiw mewn cefnogaeth i Sheffield Wednesday. Da ni hefyd wedi cael mater bach o chwaraewr arall am ryw 7 miliwn o bunnau sydd yn wallgo. Felly, Arwel, be wyt ti'n teimlo am y chwaraewr newydd i ddechrau? Mae'n argoeli yn sain da. Dwi'n meddwl gath o dymor yn Coventry, gath o dymor yn Caerlir. Mae'n amlwg yn gyfforddus iawn ar y safon yma. Mae wedi helpu tîmau gael dyrchafiad ar y safon yma, so yn amlwg mae'n chwaraewr o'r safon. O'n i'n synnu peidio weld o'n dechrau'r gêm heddiw dydd i gweithio ti, o'n i'n meddwl fysa fod i dechrau yn lle runt, just i roed o yna o'r dechrau, troi chwith di oedd yn meddwl de, mae'n dipyn o peldroediwr, felly dwi'n edrych ymlaen, mae o'n signing da, signing solid, a dyma mae bwriad y clwb i fwy na sefydlu hyn yn y gyngrair yma yn amlwg. Nis di gwario fwyaf, felly maen nhw eisiau pwysio bethau ymlaen yn o handi dim ond. Ydy, mae werth deud, 21 oed, wedi dod o Man City, ond fel ti'n deud, wedi bod yn chwarae yn y bencampwriaeth. I dechrau bron i 100 o gemau yn y bencampwriaeth, yn 21, ac i dimau tua pen ucha bencampwriaeth, Coventry, Norwich, yr ein, y Sunderland. Felly, mae'n edrych yn dda iawn ar bapur, ifanc, ond yn brofiadol, eto mae o'n dangos fod y clwb o ddifri lenni, dydy. Siomedig i beidio weld o dechrau, fydd o'n ddiddorol gweld hefyd, fel ti'n dweud, mae'n droed chwith, felly fydd o'n dod i fewn yn lle Brynt, ond mae Brynt yn droed dde, felly falle fydd yna chydig bach o gystadleuaeth rhwng Brynt a Clywyd am y safle ar yr ochr dde, ond dim syndod fod o ddim i fewn heddiw, achos mae'n cymryd amser i'r amddiffyn nabod i gêm i gilydd. Felly, gêm yn erbyn Sheffield Wednesday, fel oedd hi'n dweud, problemau gennyn nhw, felly falle mae dyma ydy y diwrnod i ni gael pwynt ar y bwrdd. Unig newid i'r tîm ydy Nathan Broad heddi fewn i ddechrau gêm gyntaf ar ôl anaf i Josh Windass. Josh Windass y Siomedig, mae'n siŵr i beidio chwarae yn erbyn i hen dîm. Be ti fel o'r tîm i ddechrau Arwel? Yndi, mae'n amlwg yn cadw'r cysondeb yna. I newydd i cael ei orfodi rili, so sy'n ni'n licio gweld Broadhead ar y bêl, gymaint am y gallu o Brian hefyd. Gafodd cwpl o gyfleoedd nos dwytha, nath o ddim cweit targed, ond dwi'n meddwl, os geith o cwpl o gols yn gynnar yn y tymor, dwi'n meddwl fydd o'n o reit. Keith Moore, geith o gêm fel wrth dwytha, fydd yn hapus iawn. Danny Ward yn y gol, nes i rhagweld fysa fo wrach yn dewis concro dros Danny Ward, ond mae'n rhoi ffydd yn Danny Ward, a dwi'n am efo sy'n i wedi colli'r gêm yna wrth dwytha hyd yn oed os fysa fo ddim wedi gadael y gol na fewn wrth y postyn i gosa. Felly, mae'n dîm da, fel ti'n deud, Sheffield Wednesday fel problemau, oedd gynnu nhw ddim gol geidwad proffesiynol tan ganol wrth dwytha yma, felly gan i weld sut dîm ydyn nhw, dweud y gwir, ond mae hwn yn gyfle, a fel ti'n deud, sy'n ofnadwy o siomedig os oes ni ddim yn cael yn pwynt cyntaf neu'n pwyntiau cyntaf ni pnawn yma. Ydy, dwi'n meddwl bod ni wedi colli 2 gêm yn ôl oedd y gyngrair o dan Parkinson. Da ni bendant heb golli tair. Felly, mi'n fysa na bach o bwysau dechrau codi. 2 gêm gyntaf, pawb jyst yn hapus i fod yna, i fod yn onest. Ond heddiw, mae yna fwy o ddisgwyliadau yn awedig gan fod gwrthwynebwyr wedi cael cwbl o broblemau. Felly, dwi'n gobeithio geith sy'n braf iawn gweld Broadhead yn cael gol, dwi'n meddwl. Oedd yn edrych chydig bach yn nerfus ar bryddiau wythnos diwetha,
felly ac o leia mae dod â doel i fewn fel mae nid fod yr unig chwarae'r drud sy'n gyda ni, felly falle mae hynny'n chydig llai o bwysau. Felly, dwi'n obeithiol iawn, a dechrau gweld y gêm lle mae'r tîm yn dechrau asio fo'i gilydd, os mae yna mwy o newidiadau wedi bod dechrau tymor yma na dechrau tymor diwetha. Felly, gobeithiol iawn, felly cwestiwn mawr Arwel, beth ti'n disgwyl fel canlyniad? Dwi'n fynd am gol i ddim i Wrecsam, ond swn i yn hapus jyst yn cael pwynt na heddiw, jyst i gael pwyntiau ar y bwrdd, tair gêm i fewn, mae rhaid i ni ddechrau cael pwyntiau wan, oes realistig, so dwi'n mynd i ddweud un gol i ddim, ond swn i'n hapus efo pwynt. Wel, swn i'n hapus efo pwynt, jyst i gael pwynt, achos fysa peidio cael pwynt yn chydig bach o broblem, dwi'n meddwl. Ond wedi dweud hynny, dwi'n mynd hollol sicr fod Danny Ward yn mynd i beidio ildio, felly dwi'n mynd i fynd am 2 gol i 1. Dwi'n meddwl na ni ddechrau gweld y tîm yn clicio wrth symud ymlaen, a da ni wedi creu cyfleoedd yn y 2 gêm gynt, a felly gobeithio gweld 3 gol, felly gobeithio iawn o weld y Bale yn mynd i fewn i'r gol. Wrecsam 2 gol, Sheffield Wednesday 2 gol, ond dwi hynny ddim yn deud hanner y stori. Oedden ni'n deud ar y dechrau, os o'n i'n hapus falle efo pwynt, ond pan mae Wrecsam 2 gol i ddim ar y blaen, ar yr hanner, mae o'n teimlo mwy fel colli 2 bwynt i ennill 1. 2 gol gen Pennod, oedd yn efo achos da dros fod y chwaraewr seren y gêm am 2 gêm yn olynol, fyswn i dweud, i Wrecsam. Ond ail hanner eithriadol o Siomedig, a i fod yn onest, oedden ni'n lwcus i gael pwynt ar ddiwedd y gêm. Ti'n edrych yn rhy mor shell-shocked o fi, Arwel, beth ti'n meddwl am hynna? Ie, o'n i'n llwyr reoli am awr, a mor wael y gyda nhw am awr, i fod yn onest. Oedden ni'r un mor wael am yr hanner awr ola. Oedden ni just colli pace y gêm, o'n i'n eistedd nôl, oedd gen nhw le, o'n i ar chwal am brydiau yn yr ail hanner na. A da ni'n mynd i batrwm o redeg allan o stêm yn y chwarter awr ola, a methu cael y Bale, a methu cadw'r Bale, a just mynd i banic. Sy'n bryder, achos mae'n batrwm. Pennod yn wych. Broadhead ddim wedi cael gêm dda i safon os o'n i'n dweud. Mae'n dal i setlo, mae'n dal i ffeindio'i draed yn y safle, dy ddim yn gyfarwydd hefo fo. A dwi'n meddwl bod yna goes y blinedig yn y canol cae yna. Matthew James McLean, Dobson wrach yn edrych yn blinedig erbyn diwedd y gêm, ond dim eilyddio, felly dwi'n gwybod os oes eisiau edrych ar hynna, os oes eisiau eilyddio chydig bach fwy safi yn y canol yna. Achos oedden nhw'n wych am awr, ond doedden nhw ddim yn wych am 90 munud, felly hynod o Siomedig. Nes i ddweud cyn y gêm sy'n ni hapus efo pwynt. Dwi'n meddwl dyna'r lleia hapus dwi wedi bod ar sbel fawr hefo pwynt. Ie, wel, nes i yn yr eisteddau dweud, sgennyn ni neb ar y fainc sydd yn amddiffynwr canol, yn chwarae'r cae canol. Felly yn amlwg mae Rathbone a Thomason wedi brifo, ond oedd O'Connor a George Evans ddim ar y fainc chwaith. A wedyn tynnu Broadhead i ffwr a dod â Sam Smith ymlaen, oedd yn newid ymosodol, ac yn sydyn oedd gen i 2 ymosodwr, ac oedd y gap rhwng y canol cae a gweddill y tîm yn fwy, ac oedd ni jyst yn cicio'r Bale yn hir, ac oedd Bale jyst yn dod yn ôl ac yn ôl. Falle fysa dod a Elliot Lee ymlaen o leia fysa fo wedi gallu bod yn gyswllt rhwng y canol cae a'r ymosod, ond nathon ni golli'n siarp yn llwyr. Arbediad arbennig gan Danny Ward yn y munud ola, fysa ni wedi colli'r gêm, a Sheffield Wednesday wedi creu lot fawr yn erbyn ni. Felly, lot fawr i ddysgu. Bendant Arwel,
trydydd gêm yn y gyngred rwan, a dden ni ar y blaen ar yr hanner mewn 2 ac yn gyfartal yn y llall. A wedyn wedi cael ail hanner Siomedig, felly mae o'n gofyn cwestiwn am ffitrwydd ni, a oedd, o'n i'n deud wrth y swetha, athon ni Australia a Zela newydd, ond wedyn ar ôl dod yn ôl, nathon ni chwarae Shrewsbury mewn gêm tu ôl i ddrysiau Caeedig, a wedyn un gêm yn Groningen. Felly oedden ni ddim di chwarae tîm oedd yn chwarae fo ring cyflymder a tîm pencampwriaeth, a da ni wedi edrych chydig bach ar ei holi. Felly un gêm ar ôl cyn toriad rhyngwladol yn Millwall, ond dwi'n meddwl mae yna lot o waith i wneud. Wyt ti'n gobeithio gweld mwy o chwaraewyr i fewn? Sy'n beth od i ddeud, a rwy'n gael 10, ond... Yndi, dwi'n poeni am y canol cae. Dwi'n poeni am Dobson a Massey James o ran chwarae 90 munud bob wsos. Diwedd yr wythnos hyd yn oed. Ond ni'n edrych yn drwm ac yn araf i'r bêl yn yr hanner awr yna. Mae o'n bryder, mae'n batrwm. Mae eisiau dod ar rywun efo chydig mwy o egni yn y canol cae nes i'n deud. Felly, ia, gan i weld os wneud pac i ddod ar rywun arall i fewn. Ond ia, mae wedi bod yn dechrau siomedig. Ond ar positif, oedd o'n bwysig iawn bod ni ddim yn colli heddiw. Da ni ddod ffwrdd efo points, da ni ffwrdd o'r gwylodio yna, felly ia, ymlaen yn ni. Ydy, mae werth deud bod Wrecsam wedi cael ei pwynt cyntaf mewn 43 blynedd yn y bencampwriaeth. Felly mae yna resymau i fod yn hapus a rhoi rhywfaint o gyd-destun. Jordan James yn cael ei argymell a wedi dilyn Wrecsam hefyd ar ei Insta. Felly fysa fo, dwi'n meddwl, math o chwaraewr da ni eisiau chydig o egni'n ganol cae ac yn eto chwaraewr Cymraeg, felly wel chi'n weld. So ddim yn syni falle fydd yna rhywun arall ar yr asgell hefyd, a wedyn da ni newydd gael chwaraewr amddiffyn, felly gobeithio gweld Callum Doyle yn fuan. Felly ni ddim yn syni fydd yna un neu ddau chwaraewr ychwanegol yn dod sydd yn anhygoel deud fod falle bod ni'n mynd i gael tîm cyfan. Ond mae gennym ni gêm nos Fawrth yn erbyn Preston, fyddi di yn mynd draw arwel. Pa fath o dîm ti'n disgwyl gweld i ddechrau? 11 hollol wahanol sy'n ni dweud. Debyg iawn i gêm Hull yma. 11 hollol wahanol, dim byd i golli rili. Rynawt i'r chwaraewyr yna i drio bod yn gystadleol rili. Dwi'n falch bod gennym ni dîm fyny'n topiau yr bencampwriaeth rili, achos da ni angen chwarae tîmau o'r safon yna, tîmau o'r cyflymder yna, a'r ffitrwydd yna. Di'r ffitrwydd ni ddim cweit yna, dydio jyst dim yna. Na, da'n teimlo fel bod ni ddim cweit wedi setlo i lefel y chwarae ar y funud. A wrth gwrs, mae yna lot o chwaraewyr newydd yn dod at ei gilydd, felly da ni ddim cweit yn chwarae patrwm Phil Parkinson. Does weithiau ddim lot o batrwm i hynny o ran cadw'r bêl, ac oedden ni yn cael trafferth i gadw gafel ar y bêl yn y 20 munud ola yna. Fydd, ar un llaw mae o'n gyfle i bobl roed eu llaw i fyny am le yn y tîm, achos dwi'n meddwl fod yna lefydd ar gael, achos diolch yn teimlo fel fod y tîm wedi setlo, a fel ti dweud, dwi'n meddwl fod o'n beth da fod i chwarae yn erbyn tîm yn y bencampwriaeth, jyst i weld yn lefel. Felly bydd honno'n gêm ddiddorol, a wedyn Millwall yn lle anodd iawn i fynd i Sadwrn, a wedyn falle hwyb bach sydd angen ar y tîm, dwi'n meddwl, i ddod o'r garfan at ei gilydd. Ond mae gennym ni bwyntiau ar y bwrdd. Da ni wedi gweld y bêl yn mynd i fewn, felly gobeithio nos Fawrth ar ôl gei di weld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.